Pinikar bi prime ta birta long pen kadu kavya phanta me kardong na pazrik long. Tangte pinikar bi prime ta birta arjwita. Lakha Sirkep Amreng MAC constituency Zirikinding along APHLC MP candidate Jai Kathar IAS retired upon Cheng Muri Pongsi Pen Ingthum Arnisi Hempumukrang Aklamalong vote kerek amaypi kapaman pona birta naletama pirang ketwar tisopen birta nang pali. Bangsua May APHLC Amreng Sisia May Pu Lovelin Hanse Pensi May Chipahin Pupo Aluhiaman Pen APHLC Central Committee May Pu Jai Kathar Bikram Hanse Dhaneswar Rongphar Kur Singh Timung Lapen Pinangan Akit Hekiding Atum Chetong Bangsua May along Akapreka Partia Long Pen COC Don Trokep Araratum APHLC Astung along Chipa Oktu Lapen bangsuri trok sosiara radom bangsua me long chetong dumpasi APHLC ame phu MP candidate Jai Kathar IAS retired pen nang pachini do. Organisasi Secretary Akan Samsing MP Lamen Aning Rompik Adimaron MP election bangke efficiency to fighting Athema Jokta Adet ki virji akhai ke kachipi virji aphan ke Jokta aning dokde Jokta nitum karbi inglongarat tum anta chelang petpen ekhai lapen elong ri kachirai ye phansi non labangso a electoral battle labangso a ron vote ki pia ron abangke nitum che dan bekko kadu vitumta lapen ke APHLC phansi pi high bekko pinya ame along bang trok ner don trok kebra ner kep atum BJP pen Congress pen dak nang join dun no pini APHLC along Pini armung kuan bakci toy sir. Pini 6,000 so 7,000 bagdo pini cheto. Nangli kuan learning thepon pini la anar mung chetong pen nangli kuan vote pensi haipon ji pening thela. Hai ni tum kado be ke 7 lakhs ke mati di 7 lakhs pe ni tum 5 lakhs ke long ni si chini lo. Pinijamipu ni phai kreke thomarani Dhansari MAC constituency ke parlo Nagasang Adivasi Arongarong APHLC pen vote kerek amai kapadopona birta nangli. Bangsomai along APHLC Klembangpu Central Committee Youth Wing Chunbang Sir Singh Bay Lapen APHLC Dhansari constituency amai pu Mohan Singh Tokbi retired ranger Lapen APHLC Klembangpu atum chetong Halapu Nagasang lapen cekoinat arong asar lapen kuki Nepali atum hei hui chetong dunsi non adi hu ke APHLC aphan vote pidunsi pahai dun popo lampe perang ke atum athingno lampe rang jai ni itum dak Nagasang 19 Dhansari area lo dak nitum rat mai pidolo lasi misen pen chudelo dak nitum non kewangji MP election 2024 laso aputhak nitum dak MP election aputhak kiji than lo lasi non MP election ahut la nili APHLC open sar Jai Kathar phan nitum parjab dun lo sar Jai Kathar ke inut texer reset lepen ke misen abang pu alang like IS retired lepen ke state MP election 2024 non la so election ke jogi lake non ke bangji April 26 lo lasi la so vote ke jok pensi BJP lepen SDC tum phanda parempo athepima latum ke aprang da rat phan chong thui pachobai lok on bar ni latum MP hailo karbiang long SDC ta ningkan kre pho MP hailo sita latum ajat ta claim thek the
mane development ka we pin lo Karbi Anglong ki tuara we lang we mia we happen tenglok sakurin ta dak pitek se lo lepen ke mia di potan da pitek the la non la BJP candidate Omar Singh Tiso rat tumbang ke mia di pota bang ke long ni mene pusi chuyok dun lo mia di pota phan tita aleng li bang ke file ta pending at pusi pu tangka hangrong tangka pipe te mia di pota ta pipe det la puju la pen ke la BJP tum ta ko ane ka prang ke chak lo ni tum han nang pahai non pusi Rajnath Singh walu dok mukalong ke nitum phanang pahai te nang tuma state nang pipu article 244 e jitu hongbisan long ke toktang la so ton ma state nang pipu pusi chak te kang lu la pen ke hala phelang pi hala dakta Lal Krishna Advani la dakta wang lo nang tum nitum BJP phanang pahai non angke nitum nang tum han state nang pipu nang tum long standing demand la so otonwa state ke nang tum long wek pu pusi rat phanchi chak lo amat BJP haidar phi bangke state appropriation ke PJ appropriation ave pusi la tum pachobai rong la anjo athe pima atum jitu article 244 ke hongbidan long ke toktang hormu dokok ta la tum appropriation ave pusi la tum rat phan chong thui te gang det lo aman non puani ta pipe latum otoma state PG pute non da piun ke athe council ta BJP si chari state lang ta BJP si chari lepe ha central lang ta BJP se chari inde people si latum pitheke det latum ki PG ni hang he latum ke PG pute non da phuni si kol lo ta chok athe la ke long standing demand rat ditu ani hang rat tungkar i ta so honmu ke la ke chini lo latum ta chini lot la tum rat phang chong thui chobayan si apor ke padam la si non sar jai ka thal hai dat pute la hai autonomous state bank ke lepen ka prek rat ka kisung ta pajok et po pen autonomous state ta joy ke pen long lok po korte mana kero pilo nilihin pen non kani yang tunga thekel halo pini kar biang long ke kiduk pena kiduk pik ang bongsi itum akhei tum chitong nang BJP sarkar Karbi Anglong nang cari lupen ke Karbi Anglong ke lage kiduk akhim si ing thur putlo kiduk akhim si ing thur plut pena jok pini ing long aratum kiduk hangjolo ardeng long tangka ave o sumartum han loko pacharli phan avar sai ave se ke chelang phan avar sai ave lapuson si itum maratum non chitong nang pini langdam senang sakuri ki claim tum apora teng pen salary long le ningkan salary ka pending non karjulong ateng polo tangte la forest achuko maratum la MR atum ta salary ki long le se hang jolo pusini tum arjulong la pen la sang thaksi non March ending dam era fisita kar biang long local a contractor tum bill long wangwe tangte council long tangka we detloma council long la non kichari etum fan wan thek det loma jong sit council long tangka ave department long tangka ave treasury long tangka ave polo tangte kopia thesi Karbiang long local contractor to wan kam ki pilo tangka du pena joksi kam ke pe claim lo ke kam ke pa claim lo sita lapo abil bangke pipidet a ok chudet a hilang silet pu a bisar si pemandet lasi la non tim Karbi Anglong kechari itu CM tularam long hang pendang lok Omar Singh tiso non la BJP candidate pendang lok kopia pot lo Karbi Anglong arar phan lapo an abduk ing hoyarat ke pini itu ma deadlong ke crisis peak anlo itu ma economy itum akhia dat ke la ke command ne ari deng si dam juilo kiche tumar deng si dam juilo tang de pini ani ansita la BJP sarkar ke mesen lang pu itum hok jilang ma ba hok un lang ma kunan lo pia posisi am tularam hang bil pi tek thedet lo la pen non Omar Singh tiso
alang ke MP a candidate lo non kar jam po BJP pen alang li department ki thom ahem phu land and revenue department agriculture department la pen ke la excise department pini alang la department ki thomang bong pen karbiang long ari soi jang lohan bangko ano sakuri ki pi bangko ano phano voreng over sai ki pi pini itung thek dam long le la department ki thom alang li ahem phu lo cherai kring lo la an ning kon alang li dak local ari soi jang to phan sakuri pitek the kereng ji over sai pitek the alang li inut revenue em sita longle pota ta pitek the pulo tangte alang li MP hailo pulo tangte karbiang lo arat la pen dimaso arat akar I hemprek alang li wan pitek ji ma pulo tel alang li rat phan lang jelang ma la halo la si pini arni tim karbiang long tum totally failure la si lapuson a sarkar phan lapuson leader phan itum rejected nang jai kathar kumat lo inut IAS retired officer DC kiman tangabang alang li son jongsi pini ilituma farman alang li jongsi itum chotoy dum theglo karbiang lo rat ben dimasar chotoy dum theglo non duyan salang li phan pe haidum theglo polong ten itum karbiang lo arat akang it asol itum long vek po dimasar rat akang it itum long vek po chun vek po lagi lasi karbiang lo rat itum akidu kisum ke chepe jogi phan itum hemprek ke chepalong vek ji phan non tu je ai ka tharak ke hai phan itum pi vek nang ji lagi politics ke cepat he pulang li party ke cepat he pulang li non adihu elitum avut ki joke hala urunodoi to hemso to ration card to la hai pen tum kema thapene non ke vut ki jok nang gali elitum mithang alongri mithang asu phan chema thapen se anu tin inglo khai potom anke karbi putuman ke inglo khai pu anke APSC party phan support bek nang hi pu sini litum than bom lo ta bela ke support bek nang nilitum DC phan ta tum complain alu pejir je non BJP atum amithang office a hemlo the government a hemlo se atum party akam ki claim lapeng urudo ya men pen rat phan ka motivate PMA je hem pen ration card amen rat phan can influence lake model code of conduct aron kar kan lo madam posini tum DC madam ang tum tam chingam lo pen DC matana pun lo returning officer alang nang pun lo lake a hoglo Ndela tum intentionally siki claim ma de kali lo madam kali la tum intentionally siki claim posipulo tangte alang tum han immediate action enang ji pusin tum chunuri pon padi claim lo la so jok se kitam tang arni CM tulor no hafan so cause notice me pele lo lage tum theklam lang dalo la si jong si non la BJP workers tum ma jok sitame la non la urudo a form ki ron pendang lok urudo a men pen seme ke patang mandang lok la hai ni tum theklong lo nilitum kachisik pam melo lalang litum han madule non kiwang thuyani son claim postame strictly pensi nitum chingkidam po law and order aphan alang thon action and vegnang ji pusi nitum ke chisongbo jong sikali polo te nitum ko pena asai tame dengnang kok pusin tum youth section ben mathabon mo lalu athima lake non model code of conduct lagi lok lo polo te lason social welfare scheme pen ke rat phan kumang huji motivate ji ke baji phan ke lage claim nong lelo pusi 2007 election commission of India pensi ke paklang lo tok tan lo lage lasi latum ki claim ke illegal lo lage lasi stop nang por ke prabjin pen lalu Pinijang mipu ni phai cricket homarani anar lo por phai ke thoma por malong Bukazan subdivision angkang Lokhizana long all party hills leaders conference mate APSLC Bukazan LA committee atum pherang kya mai kang Lason si non angkeleji Lok Sabha election ke pado ponjia long district at homa Farman APSLC Arataria Song pen kachetoidun MP candidate JI Kathara phan keong dunga vote ke jok pen behailo nakasi Law Secretary Central Committee Samson Tero na pen arisang huatum pen pherang kya mai long pen thang Nangli ador ke sonaya vote pipia prang nangli khei longri Moapi nangli sumar atuma phan ninga klong pen matha pamera APSLC aphan vote jok iknon puta tumpo Anparta vote ke jok a hot banga men pen ke jok mate vote ke jok arona teng karkan ke deji lapen nonapor model code of conduct a hot kaprek raptaria song atom amethang aparti ka chipahai ji aphan rongaran atama phan tangka poisa pen danglok ason government scheme lahai hui pen ke baya sai claim no
lake model code of conduct aron karkan no pusi bangso pherang kia maya long klarudak pen thanpo arat wan pandami aprang si nilihin pen bukajan elia presiden oi pen kache song kardom yang long arat la pen NCL pandami tipajer polo kardom la sinon nilitum APHLC lake all party hills leader conference polo kasi nilihin pen kachuni rikang tung baniltum LA hoi pen kachuni rikang tung bangala hello kidamtang nili MLA karja puta ong dung akar bila pen inglong asotum nang cerapun si vote nang pidun si pinangan bangke nili tumpan atak nang rung ponlu lapen adun tu MSC election hotame nili tum kili damuni adim andame rat tum through social media pen birta kecipat coy pen lapusan ahok pen alam APHLC tu maketan kimu ahok bu ajoy ne MEC election hur ana bangke ong thumuchara vote bang ne tum long pon score pon lasi lake karbi arat lapen inglong akhe mate tribals do an isi nangkang hon pon lapen ahok ka chesong pusi alang tum nang hok pon sinili tum phan vote nang tipon lu lasi churupar piglo lapen non bangke lahen lo MP kilik la MP kilik abang kopia pot sia kenang sot ma polo tangte ilatum article 244A Hemprek Autonomous State Afhan ilitum non ake hai sar jai ka thar phansi tum APHLC penke alangli phansi invite ponlu lasi kopia pot sikang mai ponang kok ma polo tangte alangli apuna chak chok lim artale langnam ta chok lim kachali langnam ta chok lim lapen alangli service ke claim tame India along ka kang tunai lo IAS lasi constitution abang ke alangli in chap ingkung thek pe me lasi non parliament long alangli pan toidon lo polotangte lake hemprek aphan tame se danon thekpo 244A aphan tame alangli ahok pen speaker tumalong parliament long bill ta ponpo lapen palong vek po lasi alangli phan ipahai nangkok ba ke pahai nangji polam ti banglahan lu ate mai tum ke thek the tumhale tum toidon lo polotangte lake sai gi oi lo lake kidam tang dai tum thek ponlong lo IMP dumanta nibiamen pelo sitame non abangke ilitum ahok pet apuna cha songja si tum kelong lo posi nalitum karbiang long east west lapen NC Hills di Mahasau ke the kiding atum an organization atum lapen kachongdar atum lapen boreng ke claim atum contractor atum andame non apor karbi lapen inglong aso arar tum kisum thek tik aporlo aposi nalitum tame matha parsik kontha vote jok dia prang nalitum elongri edet elongri esumar apan simat haponra elamiki jutang jubat itum reng nangji pula bangsu matha ponpen APHLC apan vote jok kontha posi nilihin pen banilitum bokajan LA ahin pen tam pipon laken tumhan la napit puloyo scissors pulo English pen ke kasila sinil tumhan APHLC apan ke nang pipon lo government of India tum lapen itum tadeng pon lo lasila bangso ong dung tum ke manghu tadu ko ka theklang sita manghu nang nelo nona bangke la napir bang sini tum long pon lo la si chethan ponang po la pen atok anu nona son network ka via dim do ko ta hailang kili damonia dim do ko ta hailang mini sitame chuning ri pon lo ong dung la phone ke ot thek ba arjang tang tum ad bangke cipaduk pon sinak ba cipaduk pon tha atok anu non son sarpi tum non son long ke mobile abidaji ke thana phasung kung lake itum door to door si ahem tu nitum dam si visit dam si latum han mum ponang kok lahen lo nitum lahin dan ipachini ke lasi manghunang nelo kumania bang jong si nang tum ke peneng tosrat si ke en bote punang pamang huta hai sita kalilu la government of India pensi nitum han napid assemble bang ke nang pipon dalo pamang hunai alam hang tawelo pini penamat cethan ponang fokusi neli karbi yang long arat east west lapen di Mahasau atau kanami suning report dokok apot labang so kili ka bangke free and fair pulo itum salak le pin pen cetheng che chok che pin pen si labang so kilik pidunai election pidunai lasi kumatnia bang tujong si tangka pipi pen vote ke number i pulo tangte lake bribery pulo IPC Indian Penal Code section angdeng pi haroi sira chok si ke prai si bialong si du kodake ladak ialong bangke candidate pusidak pulo electoral right labang so ateng pensi IPC 171
biya teng pensi alang paning sai pon tu ningkan sian jel du nang lapen fine ta chitu nang ji lake tangkapen ke nampor ilo lapang pe lapen isi do tulang personation at election pulo komande abang phi jongsi vote se jok dam po ke dam unahut lele aprang komande abang pu jok pidat hai di lapen aja ka tumang ke jok dia tum abotar tumbang tiada kita me kapre ka tum jok pidat ti lason do rigging hedi aron bripen laposon do apot lason do ko pulotang te lata section 171 F pensi IPC pensi insai pon polaki asida ka punishment mang lason lo whoever commits the offense of undue influence or personation at election shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 1 year with fine or with both asida ka to ningkan sian hem kang samdu nangji lapen fine la chitu nangji lasi kidamtang BJP ba Indian National Congress atum dame la puson si kinam ki jor polason do lasi non bangke kumat le jong si thegon long lok pote tum video record dun denang po camera pen click dun denang po la pen chief electoral officer long si labang so evidence mati la so a video hui bangke lunang po Bukazan pen Bisnu Lekhe report Card News. Tang te pini karbi prime time birta pangke kangton iklo kado kabeta me dome thak me kurwang thu.